Sander Kapper Kaleviga 1-1. Esimene küsimus, kuidas sa hindad, oli õiglane tulemus? Olene, mis prillidega vaatajad on. Ja. Et, mõningad olukord jäävad kripeldama. Tundsime, et mõned kastis antud olukorrad ei läinud meie kasuks, kuigi no, need reeglid on tänapäeval nii painlikud, et see on ise nagu kohtuniku hinnangu, mis on ja mis ei ole. Ja. Aga ei, ma arvan nagu selles suhtes tippude mäng. Et, kolmas neljas oli siin vastamisi. Mõlemad tahtsid väga võita ja siis siin lõpus, noh, kus ma ütlen, mõlemad satsid hakkasid lihtsamalt mängima, sest noh, ei taha nagu riskida kaotusega. Esimene poolaeg tundus nagu selline väga ettevaatlik, et mida nagu teile nagu hingele pandi, et kaotust vältida või kujunes see mäng lihtsalt selliseks? Ei, no selles suhtes terve hooaeg on olnud meil treeneri poolt kindel sõnum, et olge julged. Nautige seda, mida me teeme, noh, kuidas on nagu võimalik mitte nautida nii vahva publikuga, et Kalevi fännidele ka suur aplaus, et niisugune jalka tunne on, aga mängupildi mõistes jah, et me olime veits krampis, sest see on, kus mõtlen, enne olematu olukord meie võistkonna jaoks, et mängida nagu kõrgetele kohtadele, plus tabel on nii tihe, et siin paari kaotusega võid kukkuda kolinal. Et treener süstis meil enesekindlust poolajal ja noh, hakkasime natuke julgemalt riskima ja pallid teist paremini püsima ja Kaups lõi mulle põlvedesse ja pall läks sisse. Väga efektne värav sinu poolt, aga vist ikka päris nii ei olnud mõeldud. Tegelikult ei olnud. Ma ütlesin Kaupsile löö ja ma tahtsin pallist üle hüpata, aga nagu ikka kombeks Kauperil, et ta lõi alati põlvedesse, aga täna läks sisse. Hüpe oli võimas küll, aga ei aidanud nagu või samas just aitas. Samas petsime legendaarse Forsmani ära, et hüppas teisele poole ja pall veeres nagu teise poolt sisse. Et Klaavan oli ka seal põlvili, et ei suutnud päästa, aga noh, võtame vastu see, mis anti täna. Sa mainisid seda juba, et kas nagu hakkab natukene pugema nagu see tunne ka inge, et noh, vaatad, et me oleme tabelis nii kõrgel, et nagu tahaks siia jääda, et nagu suur võimalus ja kõik see või peab neid nagu peab seda tõrjuma ja suudata seda mõtet nagu tõrjuda peast. No kui sa jalgpallur oled, siis sul peaksid eesmärgid võimalikult kõrged olema, et iga mängija, kes siin väljakul on kaasa arvatud Kalevi mängija, et siht peaks olema Premier League ja Itaalia liigadesse, et teine asja on see, kas sa jõuad sinna, aga siht peab alati kõrge olema, mängime nii hästi kui me suudame ja lõpuks, nagu klassikud ütlevad, siis kui hooaeg saab läbi, siis vaatakse punkte. See, kelle rohkem punkte on, see kõrgemal lõpetab ja seda me sihime. Okei, aitäh sulle. Jõudu.